Borma címasur hákem boni giyé goi. Nobab ókkolóttu hórat maga foijjé. Zomidar cáca ókkol ailla mosdur boni giyé goi. Aiyó añára fissá firi sai baf dadar towarikor uzu. Towarikot Borma dec foijjonto zonom no faite Arkanor baccáyi hándan ókkol Doin Eciyat maze matá usol goijjé accíl. Zar towarikor mula aijja 2017 furai zargoi de Ingrazi con cúru óibar 2666 bosór age Daiya Woddi hoóde Dainna Fatir zomana foijjonto foóñse. Cílkunda lekár fat, fattór-kunda lekár cílot ókkol fori sailé Arkanot insáni abadir cúru hétte lóti cúru óiye, zentú Ruáingga nosólor bis fúñçi aiccé. Yáloti Arkan hoóde Ruáng molluk uggúa bade ar uggúa hándani rastirir tole accíl. Zendilla niki Daiya Woddi, yáni Dainna Fati, Weicali, Baricahali, Piensa, Perring, Kre, Longkre, Fattór Killa. 780 añcthot Hár Rocid baccaye Muslim duniyaire hókumot goródde thaimot Arkanot Sufi ókkol, dorbec ókkol, fokir ókkol, Arob sodor ókkol, fanir forbac ókkolor fúañti Islam foóñiccé. Ze conot Dainna Fatir zomana furai Weicalir zomana cúru óiye. Ze tará akhlak dehái dawot di ar elakayi Ruáingga ókkol loi biyai dola gorí Ruáinggar somajor maze foila Islamore foriso diyé. Ze Ruáingbaci ókkole hiyar age san, beil, kuduroti zaheri ciz ókkolore fuza goríto, fore fore zai Hindu dormor uore accíl, ze tará kessú dormi buniyad ókkolor maze Mahayana Buddhist loiyóre milaccíl, zará loi Arkanor mochúr murti Mahamunir taalluk. Furan Arkanor zubanore sailé tuáñrar de añáre yad gorái dibo, añárar nosóli guijja házar házar bosór agor Arkani zomin de yían. Ze zubanore Moge ar Borma ókkole nizor awasor maze bodoli féler. Zendilla niki Arkanor towarikor maze ziba foila rastiri hándan accíl, Daiya Woddi, iba Daiya Woddi no, iba Dainna Fati, danor fati. Weicali hoódde híba Wethali no, híba Weicali, Baricahali. Candra, Candra hoódde hínore Moge Bormaye Senda hoódde, ín Senda no, híba Sandra, san, sanottú aiccé de. Suriya, suroj, yáni beil. Héndilla aró agor Arkani zubanor lofzó ókkol asé. Arkanor musolman abadi baáttu aiccé de no, bolke baáttu Islamor dawot aiccé de. Añárar nosóli cíñur e Arkanot, Arkanor meçir fóidaic. Arkanot Islam foóñiccé de yíanor mesal saitó sailé, Aikkafor Bodor Mukam asé, Arkan fáror Haiyafurir Thonki asé, Hanifar Thonki, Ambarir Babaji Cár, héndilla oinno fir ókkol, fokir ókkol, dorbec ókkolor mesal asé, ze tará Ruáingga somajor maze Islamor foriso diyé. Héndilla Arob sodor ókkol Ramburudiyar maze zaáñs bangil de kissá yó towarikor sóbba ókkolor maze fin maijja asé. 957or maze Candra hándani hókumot Arkanor maze fura giyé goi, ziba 780 añctholoti soli aiyér. Yar baade Arkanor siyasi halot biyal baze ói gil goi. Arkanor uore górgua maramari adde baárgua hámla ókkol cúru óiye. Gura gura hoggúa hándanor átot Arkanor rastiri bodolde. Ar wokto ibár maze Mog ókkol Magada hoóde héttaror Bihárottú ar Mongoliyattú a cúru goijjé. Ze Magadar ikká nisbot gorí Mogore Mog hoó. Wokto ibár maze Arkanot Islam, Buddhist, Hindu tiní dormo uggúa loi uggúa dháke óiyore accíl. 957ot Boicali cóorot Candra ókkolor hándani rastirir silsila furai zagói baade lagatar 500 bosór foijjonto Arkanor maze ocár halot cúru óiye, hás gorí Mog ókkolor kúni kissá háni loi. Zentú Borma ókkole Arkanor uore hámla goríbolla rasta faiyé. Borma ókkole Arkanor uore tinbar hámla goijjé. Tiníbar hámla iín ói no faittó, zodi Borma ókkolor hañsé Mogor capulusi, keppuai, tabbegiri no tákito. 1044ot Bormá raza Anuradhaye hámla gorí Arakanore foóilabar kobza goijjé. Anuradha ezzon kúni raza ar Buddhist dórmor bókto raza accíl. Anuradhaye Indianized Arakan hoóde India dhokbok ségawala Arakanore Bormá ar Buddhist ségawala Arakanor uzu bodola cúru goijjé. Yáni Indo-Aryanottu Tibeto-Burman hoóde ségar uzu bodola cúru goijjé. Uoror Bormá loi taallukator zoriya Magadhattu híjorot gorí aiccé dé Mahayana mozhabor Mog ókkol foijjonto Theravada mozhabor uzu faldai giyé goi. Anuradhar thaimot Mog ókkole Lemru doriyar dini kulot bocóti gora cúru goijjé. Magadha hoóde héittaror Biharor maze Hindu ókkolor zalani sói no fari Woicalir uzu híjorot goijjíl dé Mog ókkolore añára Musulman ar Candra ókkole sára diyóre atthora hoó goijjé dé no, bolke guñça Arkanore gili félaiyé, zeçé asóli góror girós begór boni giyé goi ehón. Héeñtte ar híyar age Bormá koume e Mog ókkolore gulam hoói sinito ar gulam hísafe estemal goittó. 1404ot Ruwangot ar uggúa nuwa hándani rastrir silsila cúru óiye. E hándanor foóila raza Normihala, zar lokob Sulaiman Cáh accíl, híba Arakanor cáhi moholot uiththé. 1406 maze Arakan Bormá raza Mingkongor hátot Bormár kobzar tole fori giyé goi. Arakanor uore ibá Bormá ókkolor dusára kobza accíl. Héeñtte accíl dé Arakani raza Normihalattí dáiyoré Bengólor razdháni Gourot Bengólor sultan Giyasuddin Azam Cáhr átor maze sára luwa foijjé. 1430ot Bengólor sultan Jalaluddin Háne híbar cáf Woli Hánoré di feçái Normihalaré Arakan loi diya baiyé, zibá Bengólor maze 24 bosór foijjonto sára luwar obostát maze accíl. Normihala yáni Sulaiman Cáh Arakanor maze aái baade Woicáli cóoróttu Fattór Killar maze Arakanor razdhániré bodoli félaiyé, ze razdhániye Fattór Killa hoi aijja foijjonto Musulmaniyotor gobá der. 1431ot Woli Hán cáfe Sulaiman Cáre Arakanor cáhi moholottu lamai di nize Arakanot hókumot gora cúru goijjé. Lekin 1433ot Bengólor sultan Nadir Cáye Sindi Hán cáfore di feçái Sulaiman Cáre modot gorí fítino Arakanor rastrit maze tíya goráiye. Hé laráit maze Woli Hán cáf mara gil, ze Sindi Hánor namot accíl dé Sindi Hán mosjid ehón foijjonto Fattór Killar Islami cándar tuarikor gobá. 1930ot Sulaiman Cáh lóti Ali Hán, Kolima Cáh, Motu Cáh, Folana Cáh, Dosona Cáh hoiyóre cáh ókkolor ze silsila cúru óiye, aite aite 1553or Zobuk Cáre loi foóila cáh ókkolor madán furaiyé. Fítin arekbar 1571ot Sikandar Cáh loi cúru gorí 1638ot Solim Cáh duiyóre loi furaiyé. Yar baade lóti Ruángor hálot tírot no accíl. Bout guccí, bout hástir átottú Arkanor rastiri guzoijjé. 1430ot Fattór Killattú cúru óiye dé hándani rastirir silsila óiye dé Ruángor tarikor maze cúnali zomana. Híyantu lóti Arkanor síyasotor maze nuwa gorí areggúa séga aiccí. Síyasotor hár cúbar maze musulmaniyot roge roge gollil goi. Musulman raza accíl, yáto musulman ókkol raza óuk ar noóuk, raza tulóiya hámaha accíl. Arkanor adalot, kuth hasari, córhari Farsi zuban, cáhi lokob, uzir, nazir, fondhit, goóiya, dubáci, lekáfora ar thiañ foicá, iín beggúnot Ruáingga musulman ókkolor golbaiye ar bolbola aigil goi. Yáni Indianized Arakan, Muslimized Arakan óigil goi. Doulot Kazi, Alawal, Mogon Thakur ar Mordanor dhoilla goóiya ókkol Arakanor kuthor maze accíl. Héndilla Arakanor